Gũkũ nĩ itura ria Marura Narok wadi-inĩ ya Rũmũrũti kũrĩa aikari nĩ arĩithia mahiũ na arĩmi a irio. Aikari makiuga marĩ na ho kumana na andũ meyumĩrĩtie marĩ na muoroto wa kũmatunya mĩgũnda yao na gũthũkangia ihumo cia maĩ. Notithi tũrĩahe ya kuma gũkũ, no notithi ĩno yumĩte thĩinĩ wa office ya chifu. Ũguo ibatie kuma igoti-inĩ. Notithi hiyo. Mahali tulipewa kama sisi maskwota imekuwa ni kwao. Na hapo awali wakati tulipewa mbona hawakuwa wamekuja? Sasa waliongoja mpaka wakati sisi tumefika ama tumeendelesha vile tuko wameanza kukuja. Aikari magĩũka hamwe kũgeria gwetha njĩra thĩna ũyũ magĩtarĩria na kuga andũ arĩa marenda mathame marahũthĩra maabitha amwe ya thirikari kũmaguoyohia, ende makiuga matingĩtĩkĩra gũthama mĩgũnda-inĩ yao. Msipoingilia kati ya hii maneno ya Narok, mtu mmoja anaweza kutuletea furugo, na sisi ni watu tunapenda amani. Na hatutaki kuja kufurugana na wenzetu sababu ya mtu mmoja. Tunataka ukweli tupewe na serikali yetu tukufu. Maana sasa tukifurugwa ile ikipia imekuwa na hiyo tabia. Watu wasiondoke Marura. Marura ni shamba ya serikali ya kusaidia wakaaji wa area hiyo, na pia inasaidia pia wafugaji wa mifugo. Hii Marura inasaidia wafugaji wakati wa kiangazi, wakati wa wote ule. Kwa hivyo tukiondolea area hii tutaenda wapi? Maugĩte maĩ ma itomboya rĩa Marura na ũnoru wa mĩgũnda yao nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magucĩrĩirie andũ arĩa marenda kũmatunya mĩgũnda, makĩũria thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno. Maya nĩmo mateithagia ihinda rĩrĩa kwara mũno, andũ aya othe arĩithi mateithagio nĩ Marura maya, hamwe ona arĩmi arĩa me gũkũ mateithagio nĩ Marura maya. Ũguo ndahoya thirikari na ihoya ĩmateithĩrĩrie, tondũ he mũndũ ũroka kũmanyarira, kũmaingata hamwe na twana twao na atimia ao. Panda hiyo milima juu, hautapata maji. Hakuna mahali popote utapata maji. Panda hapa mpaka hata Olmaran, hakuna mahali tunapata maji. Maji kwa kati ya kiangazi ni Marura peke yake. Hebu tunauliza swali, kama hii Marura tena yenye tunategemea sasa hatuna maji, tutaambia serikali tutaenda wapi? Hakuna mahali pengine iko maji. Kutoka mahali Sosian iko mpaka hapa, ni hapa tu peke yake kwa maji. Na huyu mtu anakuja kufungia watu 10,000, family 10,000 sehemu ya kutapata maji na ya kupata kilimo. Mimi naasa kuapili kwa serikali kwamba hii watu wa Marura hakuna siku waliomba serikali chakula ya relief, kwa sababu wanalima. Na wanapolima wanauza, wanapata pesa na wanapata chakula. Gĩthagathago gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩa aikari marahonia kĩronda kĩa ngahĩha iria ciratũire gatagatĩ-inĩ ka arĩithia mahiũ na arĩmi a irio, makiuga matingĩenda thayũ wao ũingĩrĩrwo. Hali wakisema wanakuja wanasema ni mashamba yao wamenunua. Hatuoneshi title, hatuoneshi wenye kuuza, hatuoneshi hata wenye wafadhili ambaye wanafadhili wao wakuja hapa. Sasa sisi kilio chetu ni kwa serikali ni hii. Mbona tunatolewa huku Marura hii? Na tunatolewa tupeleko wapi na kiangazi? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rũmũrũti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.